Uh, on behalf of uh, our brother Beniston Opore oyo onyarire gototang'ana korwa ase oboiko bw'ense na efamiri yaye kweni jumla. God is good and all the time. Thank you. Uh, inche ase amoritane nkorokwa Mosoti Dennis igo nde omorai bw'abasae korwa ase county ya Kisii naende specifically nkoruga iga Bonchari constituency. Igo ng'a chicounty chionsi pi kianda they are under me. Igo nomonto omokende, nomonto bw'amacheso onde, omanyete chinyomba chiria chinde chia Gusii echi tochaete, ng'a omonche aria tore omokogoti, ee nobomaene nomokogoti tore, naki tokona goteberia abana baito abaiseke batige amang'ana a family planning. Because naintwe totagete emiaka ere bosio twanse ko negotiate ne chinyomba chiria, gose omoguncha aria agotena abori nonya nobogavana, Abori nonya obodeputy governor, abori obosenator, ebirogo ebinto biria ebinene gose ng'aki? So um, omwana ominto Victor iga iga nomosani one naende nomosani oito noo togokora Victor tenena gocha. My brother Mapoa Fred inchu twacha naye iga iga, momorori akorokwa Fred Mapoa, ecousin ya Victor uh, naende nomosani oye sana. Igo twacha iga iga on behalf of the Kisii County Government, twacha koa Victor pole ase engencho in solidarity nere tobwate naende nere county government emanyete. Igo namagoso twakora? Mbuya mono genda moikaranse. Ase okogenda bwango, Governor nantoma iga iga ontebi ntebe pole nabo are koba iga iga because ekero akoigwa ng'a omofanyakazi oye onyorire omoshipa nonya nere tari korora bobe iga akoigwa bo iga tari korora buya akoigwa bobe. So otebire pole nang'e egetoro kiaye gia 10,000 shillings ontebi ng'a nkokerunde karabeke egento ekio gochia abwo kando tindakwana mang'ana abere antebi nkwane. Nkoruga aande egetoro kiaye gia chishilingi chielfu ikomi chikoreria amariga ntomaete ekero amatanga achire Abageni mbare bagotigara bakonywa amache, gose nabo oranyore nonya ne rideni riria chitenti echi rikaro nchigoakana. Namba ibere, gavana antebi, mbatebie abanto baito ba Bonchari nabanchete naende no are abo nainwe and that's why in most cases ekero eproblem yabeire, gavana agotaka gocha iga iga Bonchari. Nairobi are agokora chishughuli chinde chie county government, igo totaete gosaba abanto baito abanchari na abanto bonsi pi barwe chingongo inye chi'ense ng'a gavana nanchete Kisii despite of some few criticism ne chisegi akonya korwanigwa ase eng'encho are etaya ekomoreka na komoreka oboibi. Iga iga Suneka gavana nachagete korosia echiro eria yaito is almost complete actually nache ayeigore very soon abanto baito baanse gokorera ebiashara gose oboonchoreri iga aria ase echiro ya Suneka. Moise korigereria ase baria mogotara iga aria ase echiiro, nonye nepaara eria yachakire kobekwa is under construction kobekwere cabros, erinde abanto baito konya bakwara chinyanya aria ne chinyeni na ebinto binde, banyore chinchera chingiya, potholes chiria chirusigwe ororo, abanto baito bakore ebiashara ne chingencho chire chingiya. Namba isato, nabeka chibesa ase egetii keria kia rural, egetii keria nkorosigwa kere, erinde bonchari yaito tonyare gokusa talent. Nonye namatanga buna aya tari gochia kobekwa chisukuru because most of cases nabo okonyora chisukuru chigoire interference gekoba oo. Etorachake gotumeka egetii keria kia rural once complete. Igo Governor Simba nabwate amaono amaya na abanto baito ba Bonchari na Kisco in jumla. Fa nini omorisia nakwane amang'ana amaya ase aiga igoro y'abajumbe baito na amang'ana a Bonchari na Kisii County kwa in jumla. Abanto baminto let's call a spade a spade. Egarama y'amaisha ase ense yaito ya Kenya abeire igoro mono. Igo tokobeka amasabo sana ase abajumbe baria baito bagochia goeta efinance bill. Bare gwancha barorere abanainchi amabera, baiyerie efinance bill eria egunse ng'a mo. Abanto baminto nonya eng'ombe ogochia gotuga ogochia korusigwa etax, embori yao egochia korusigwa etax, gokorina egari mpaka bosongo egochia korusigwa etax, gokogora egari yao gokobeka amafuta egochia korusigwa etax. Igo tware kobasaba abajumbe baito, wale wajumbe wote ambao wanaenda kupiga ile Finance Bill Act, tafadhali mujaribu kwa udi na ufumbo muweze kuiangusha, abanto baito gose mbanyore omoeso, na barabwo banyare koeana buya. Otherwise Nyasaye tiga abaseseni, monyumache maya wale watu ambao wametoka mbali ambao hamuelewi hii lugha. Nilikuwa nasema ya kwamba Yesu ako karibu kurudi, tuweze kumuru, tuweze ku, ku, kutubu dhambi zetu ili na sisi tukuje kurithi ufalme wa mbinguni wakati Yesu atakaporudi mara ya pili. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Eh, si tunasema thank you. Eh, bono ekero ekebe kiarokwa naki? Ekero ekiya kiarokwa naki? Ekiya keroku?